King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. King danum ning binyag, ing kapatad tamung i Banjo, miyagum ya't milauk king kamatayan nang Kristo. Ngeni naman sana king kamatayan, kamtan ing bie alang angga. King binyag, tinggap ne ning kapatad tamung Banjo ing tanda na ning krus. Ngeni, makirake ne sana king tagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. King kayang pamibiebie, ing kapatad tamung i Banjo, pekamalan ne ing mayap a balita nang Kristo. Salubungan ne sanang Kristo kareting amanu ning bie alang angga, meka keni ikang pepanuanan nang Ibpa ku. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ing kasalpantayanan patutuan na king Anak mu mete ya at sinubli yang mebie para kekami. Dakayanan me sana ing kapatad ming i Banjo kaniting banal a misteryu, anti na ning daralan neng pepainawa ing kasalpantayanan na kang Jesus. Pamatampan me sanang merkayanan king kapamilatan na, king tulang pawagan na ning pamanyubli nang mebie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magaring kayabe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol San Pablo king kapulungan karin Roma. Magkagalang akalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus. Mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king keyang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban keta, nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king keyang pangasubling mebie. Balu tamung masala, king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na. Ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu, king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king keyang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilanman. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin aku bibili. King lele ning danum a makakasngo, karin aku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atiu ka king siping ku, ing pamarugmu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Isasadya me ing dulang king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kakung kasalang. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining kakung saru. Wa, ing kayapan mu ampon ganaka ing tataluki kanaku karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Talakad tamu pu. Nung mete tamu kambe na, mie tamu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipag-ari tamu naman kambe na. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku. At ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilan man. Pablasang tinipa ku ibat banua, e para daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ngeni ing kaburian na ning mitubud kanaku yapin ing e ke ibating ing ninuman karing binie na kanaku, at king aku pasublian keng mie king tauling aldo. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Muna pu, makirame ku karing familia nang Brother Banjo, ne? Karing kayang anak, kayang asawa. Anya pung datang ku keni bilang kayalili na ning kekatang kaluguran Arsobispo, ya pu setu, mapilan a bulan i Brother Banjo, linapit ya kanaku, kambe ra reng mapilan a leaders laiko king Archdiocese. At yan datang ita, mipag-discuss kami nung makananung lalu lang maging aktibu deng laiko, especially on the archdiocesan level. At kanita, metung a inarap da kanaku nung malyari, mika-separate a grupu kareng laiko, banta e ma-identify king Archdiocesan Council of the Laity. Ating pake karin, banta reng social issues, metung karin, ya pin ing tungkul king election, banta maging aktibu la deng tau. At ita ing telakad, mitalakad ya ita, dininan ku lang permission, and aku mu naman kayabe ra ku bilang mamantabe karela. At metung a masanting a karelang gewa, anyang election kanita, presidential election, inawad da kaku nung malyaring mika-discernment process. Panimunan da ita, pilan aldo ita, antabayanan ku la. Anggang nyang miras itang puntung ketang karelang discernment, they came up with the candidates na bunga na ning karelang discernment. At kanitang gewa ra nga ita, dakal la reng balamu menanga karela from other dioceses. At dakal la reng pesaup nanu ing karelang gewa. Bang kanita, sadya da la naman deng sarili la para reng clergies, pari, da reng aliwang mapilan a dioceses. At kaybat na nita, pati king kekatamung diocese. Tatandanan ku pa kanita, neng kaya ating munta kanaku, Among, ngara, reng kareng kekatamung parishioners. Sabi na pung Among, parish priest mi, bukud mu pu kanu, i makanyan, makanyan, ngara, bakit kanu, ngaku. Ya pu sinabi na, ngara. Balamu e makanyan ata ing kekatang gagawan, ngaku. Kutnan me pa, bakit makanyan yang boboto na? Kasi dumalan ka pang prosesung discernment. Uling yan, yang minungkahi da reng kekatamung laiko, ita ping grupu. Metung ya pung akakit kung maulaga karing gewa ra ring kekatamung leaders kanita, metung a manimuna, ya pin i Brother Banjo. At magumpisa kanita, akakit ku nung makananung meging masigasig la deng kekatamung leaders on the archdiocesan level. Nya potang atin gampanan, atin gawa, atin lang gawan, karela kung inform. And annually, every year, atin la naman retreat. At metung mu naman agkat da ku to be there. E mu ban mag-celebrate misa, nune bang kanita, mika-time ku naman karela, kumustahan, mangutang la kanaku, atsu la karin. So, metung ya pung atandanan ku ini na maulaga karing gewa ra deng kekatamung leaders laiko, metung a manimuna, ya pin i Brother Banjo. Anya pung atsu ku king kekatamung seminaryo, balu ku, kayabe kanita di Banjo, i Among Eugene, ya pung kayabe ku kanita keng pre-college. Balu ku dakal la keng klase kanita. At ing e ku akalingwan kanita, potang outing mi pu, mag-swimming, manyaman ya pung mangan i Banjo kanita. E ku akalingwan misan a lumual mag-swimming kami, mandala lang metung a sakung sulib, metung a saku. At oreta reng karelang nanang dirinan da lang butter, et cetera. Ita pu ing atandanan ku kanita, masaya ing grupu, abe-abe. At tutuki ku nya mu akaugnayan i Brother Banjo, anyang datang ku pin keni king kekatang arkidiosesis. At later on, balu itang kayang pamaging aktibu, gradually, mebawas. Anggang misan sinabi na kanaku, "Mong, ngana, mig-retire na ku, early retirement." Uling ning kaya pin daralanan a sakit na mitatas ya sugar. At abalitan ku pin iti, minta la king Canada, I think, pintalan da ring anak da. So, deng kai masanting ing kekatamung naranasan king bie, potang ing buri mu, malilyari. Potang ing kekang buring gawan at asahan, malilyari. Nakasanting. Pero, ing bie, e naman pu puru makanyan. Nya potang atin kung daramdaman na mag-share, ne pu, ing sasabian da, "Aku," ngana, "balang aduan ku king Apung Ginu, babie na," ngana. Sabi ku, "Siguru maglaram ya ing tau ngeni, aku." Atin ya naman e aduan na babie na ning Apung Ginu. Ne pu. Potang kagising tamu, manyad kung angin. Manyad angin. Babie na yan. Itang e ta aduan. At pekamaulaga karing babie na ning Apung Ginu, yapin ing kayang kaburian. Yapin pu ing likuan nang panalangin kekatamu, ing Ibpa mi, ne? Metung a maulaga karin, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu. Ne pu. Pota pung mamasyal ku kareng kekatamung parokya, anyang datang ku keni, metung a papuntu ku karela, yapin ing karing kekatamung pisamban ating crucifix. Balu yu pu nung nanu buri nang sabian ing crucifix, aku? Dapat dinan tayang kaita, aku, dinan tayang caption. Ating caption na, "E milyari buri." I Kristu, e milyari buri. E wari pu, atyu ya king mula na ning Getsemani, atin yang aduan king Apung Ginu. Atin yang aduan king Ibpa. "Ibpa, nung malyari, e ku na daranan ing kasakitan a ini. Ibpa, nung malyari, e na ku sana dumalan kasakitan." Pilan beses lalapit ya king Ibpa na. Pero, potang aduan na ini, e sana malyari ini. Pero, aliwa ing aduan ku, nune ing aduan mu yang maghari. Metung ya pung maulaga na kekatang lalawan king bie, potang tutuki tamu king Ginu tang Jesucristo. Dimdam tamu nandin king mumunang pamamasa, i San Pablo, paganaka na mu naman kekatamu ing kekatang binyag. Nanyang mebinyag tamu, e ra katamu mu dela king pisamban, uling salunan ka, ngara. E pu makanyan ne. Potang malati ka, ay, sakitan ka, pabinyag mu ne, ngara. Nang kaya pu makanyan tayang akakit ing binyag. O kaya, minuli la. Minuli la ring kekang kapatad from the States o kamag-anak. Ay, atyu kayu rin, pabinyag ta ne, tegawan kayu. Makanyan ing kekatang lalawan, ali pu? Nang kaya ing binyag, it becomes a social, balamu, gathering. Pero, paganaka nang San Pablo kekatamu, mituru kekayu, pota kakalingwan yu, ngana. Nanyang mebinyag tamu, mekisanmetung tamu king bie nang Kristo. Miyagum tamu king kayang kamatayan at pamanyubling mebie. So, balamu ing padrunan ning kekatang bie, yapin ing bie nang Kristo. Ing Dios atyu ya karin, antabayanan na ka, pero e na buri sabian, ing gana-ganang buri tamu, yang malyari. Uling akit tamu, kalupa na ning pepakit na ning Ginu tang Jesucristo, miras tamu ketang puntu na ing buri na ning Apung Ginu, ya ing kekatamung tanggapan. Yan ing kekatang samban. Kitang ku pu nandin kang Among Deo, kapilan ya meyangu bie i Brother Banjo, sabi na March 27. Balu yu pung, balu na na ning Apung Ginu ita, March 27, mate i Banjo. Balu na pu ita. Ne? Balu na. Ing kutang, ote na sinabi kekatamu. Ikayu pu buri yung sabian na kekata ning Apung Ginu, atin na kang atlung aldo, ngana. Buri tamu pu ita? Balu tamu ing kamatayan malyari ya king bie na ning metung a tau. E tamu balu nung kapilan. E tamu balu nung nukarin. Pero ing Apung Ginu, balu na. Tutu, maplas, masakit, potang atin kepalyarian, potang atin mate. As if there was darkness. Uling o ining asahan tamu, aliwa ne man ing gawa na ning Apung Ginu. Well, potang atin mete, atin mewali kekatamu, masakit, well, irap tamu king Apung Ginu ita. Ginu, masakit ing milyari ngeni kekami. Nya neng ka, ing buri meng kamuanan ning Apung Ginu, sige, kamuanan me. Uling ing Apung Ginu tamu, nya nung gawan mu, e na ka isakwil, e na ka ilele. Uling lugud na alang kayangganan. Nya miras tamu ketang puntung nakasakit, Ginu, ot makanyan. O ining gewa me. Ot e pepaburen mu. Malyari yang yarap ita keng Apung Ginu. Malyari yang paksabian makanyan ing Apung Ginu. At ing Apung Ginu, bagya-bagya, datang ing aldo, at the time when you least expect, pakit na keka, pakit na kekatamu, nanu ing bunga na nining milyari a ini. But for the time being, there is pain, there is darkness, so be it. Pero e ku akalingwan, busal na ning sakit ampo pang dalumdum a ini, atyu ing Apung Ginu. At ing kekatamung maging sikanan, ya pin ing sinabi na ning Apung Ginu king Ebanghelyo. Ding sablang babie na ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku, at aku e ku la paburen, e ku la isakwil, manatili la kanaku. O yan ing dala tamu sana, lalung-lalu na ring familia na ning mangubie. O yan ing idala tamu, na ing sabian na ning Apung Ginu, ining kekatamung kapatad, wa, e ta ne akit as usual, pero ing sabian ning Apung Ginu, kaku ya yan, e ya kekayu yan, kaku ya. Kaku ya i Banjo. Dinake ku, dinaun ku ing bie ku para kaya, kaku ya yan. At e ke paburen. Kaku ya i Banjo. Nya sa at ngeni, atyu tamu keni, ban kapamilatan na niting misa, atin tamung aduan para kang Banjo. Nanu ing aduan tamu? Aliwa mu ing kapatawaran na ning Apung Ginu. Atyu yang atyu ing kapatawaran na ning Apung Ginu. Aku pu neng kai lalawen ke, potang mete, magmisa ku o migugunam. Kalupa na mu alimbawa, ne? Ya Munding, ya Munding mikaluguran kami. Magobra ya Saudi. Maganaka yang maganaka. Balang padala ya regalu karing familia na, padala na ku naman. Padala na ku. Mu pin, misan aldo, after 2 or 5 years minuli ya, payaus na ku bale. King bale ra, uling dakal a regalu, bie na lang personal. Payaus na ku, pero e ku pu pupunta. E ku pupunta. Bakit? Kasi inyang atyu ya Saudi, pagmarites ke. Nya e ku pupunta, e uling kasama na ku ngan Munding, nune atin kung gewang kakulangan kaya, marine ku. At ya pu Munding balu na naman ita. At sumangid na nitang balu na ita, agkat na ku pa murin. Ba nang isundung ipakit itang kayang lugud. Pota pung mate tamu, anjang ninu ika, atin tamu ngan kakulangan king Apung Ginu. Atin tamu ngan pamagkulang king Apung Ginu. Ing kanaku pung panalangin kang Brother Banjo, Brother Banjo, e ka marine king Apung Ginu. Tanggapan mu ing yaluk nang bie alang angga. Uling lugud na e masusukad king nanumang kayapan tamu. Nune lugud na, atyu ketang yampang na, bang kanita, tanggapan mu ing bie alang angga. So, pangadi tamu pu, sabian tamu, dinan ne sang grasya ning Apung Ginu i Brother Banjo, bang kanita, e ya darayu, e ya marine, at lawan na, aliwa ing kayang pamikasala, nune lawan na ing degulan na ning lugud na ning Apung Ginu, na ngeni yampang na kaya. Miganap sana ing kayang bie. At nung magmisa tamu, palage ku pu, pagnasan tamu, miras ya king Apung Ginu, ale? E pu makanyan e, miras ya sana king Apung Ginu. Potang miras ya pu king Apung Ginu i Brother Banjo, atin ya naman aduan kanyan para kekatamu. Balu yu pu ita? Nang aduan na? Ginu, ngana, sana miras no pu keni reng kaluguran ku, ngana. Lalung-lalu na retang mikiabe king funeral mass ku, ngana. Miras no pu sana keni. Pero sabian tamu, e ta naman mamalagwa. Nune, saupan na katamu king panalangin na ban misan a aldo, potang miras itang time na ing Apung Ginu ya mung makibalu, makabuklat ta sana lub, at lubusan tang tanggapan ing yaluk nang bie alang angga. Amen. Talakad tana pu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mu, manalangin kaming mipnung katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabie at mengamate. Ing pung pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing meyangu bie tamung kapatad, a tinanggap king bini ning bie alang angga, kanitang mengabinyag la, ban ing Ginu papangaintuliran na lang miyagum alang kapupusan karing keyang pinili, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kaladua ring meyangu bie tamung kamag-anak at kakaluguran, ban ing Ginu pagkaluban nong ablas king sablang mayap a depat da, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang matudtud na king kamatayan at manenaya king pangasubling mebie, ban ing Ginu malugud nong aslagan king sala ning keyang lupa, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan at debosyon, ban ing Ginu, misan a aldo, tipunan na katamu naman king maligayang kayarian na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginu, pakinabangnan da sana ding kaladua ra ring kekang anak ing panalangin ding talasuyu mung manigapu keka. Patawaran mu la sana king sablang pamikasalang depat da, at pamatampan mu lang numabang king grasya ning kaligtasan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, papakumbaba mi yang yampang keka reting ain para king kaligtasan na ning anak mung i Banjo. Panalangin mi king kekang pakalulu, king uling sinalpantaya yang matibe king anak mu, ya ing kayang mengabus, akit ne sana kang Jesus ing mapamakalulung ukum. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin, ing kapanayan king nuan a pamanyubling mebie, mianinag na kekami. Ban detang palungkutan na ning bitasang kayatulan a kamatayan, pamatulanan no man ning pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mapupus, nune mamaliwa mu. At kabud ing kakarinan keti king yatu masira neng lubus, ing alang anggang kakarinan banua manenaya ya para karela. Uli na nita, kambe da ring sablang kore ning anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun karing ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Matula taya ngeni king pasyag king misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampo iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami na sana misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, at ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Banjo, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kagagum nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. King panyatang na ning panaun, patalakaran ne ing Kristo king katawan da ning mayna at guinam king kawangis ning katutuan ning maslag ning ligaya. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa at pihung kapayapan king pamasubli nang mebie. Idala mu la king sablang meangu na bie, king pakalulu ning masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, San Jose, keng esposo, kambe da ring nuan apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian da ka ampon apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king sakramentu ning keyang katawan ning Anak mu, likuan na keng bakal mi king pamaglakbe mi keti sulip. Malugud mu sana ing pagkalub, king kapamilatan na mu rin iting sakramentu, ing kapatad ming i Banjo, miras ya king dulang nang Kristo king bie alang angga. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Wala na po ata kami magsasalita. Wala na pong magsalita kay Tata Anjo. Bayu tamu mikakawani, panalangin taya at idaun king Dios ing kapatad tamung i Banjo. Iti sanang kekatang tauling pamamun, ipasiag na ing masabal tamu kaya. Apawi na ing kekatamung kalungkutan, at pasiknangan na ing kekatamung kapanayan. Misan a aldo, matula tayang salubungan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo, managumpe ya babo ning sabla, maging ing kamatayan. Saupan ye sana ikayung sablang banal na ning Dios, matula yang salubungan ikayung sablang anghel na ning Dios. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. O Ginu mi Jesucristo, Ikang mikalub bayung bie kaya king oras ning kayang pangabinyag. Ngeni, matula me sanang tanggapan ining kekaming kapatad, at yuli me king kandungan nang Abraham. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Dinan me ing alang anggang kapaynawan, O Ginu, at asalagan ye sana ning sulu mung alang kapupusan. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king maligayang pamanyubli mung mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king kawakasan na ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Banjo. Ibpa, karing gamat mu daraun mi ing kapatad ming i Banjo, panenayan mi ing kambe da ring sablang mete na kang Kristo, sublian man mi king tauling aldo, at mibie-bie yang kayagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya kabang mabie pa keti sulip. Takman na sana kambe ring sabla mung banal ing makaibpa mung lugud. Ibpa, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Salubungan me sana ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu kami ngan mipapamatula kambe ning tetaganan ning kekaming kasalpantayanan. Angga na potang mikit-ikit kami ngan kang Kristo, ban a kayabe mu at ing kapatad ming i Banjo, mangga man kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King kapayapan, iyatad ta ne ngeni ing kapatad tamu king kayang lugar pipagpainawan.